konversasion zordi, nou pou koz lor Lazourne Internasional pou Kanser, biensir, e nou pou koz enn tipe lor sitiasion kanser dan Sesel, parey mo finn dir pli boner. Avek mwa zordi, se Dokter Johanna Rapanawi Lala, ki zwenn mwa la bomatin, ki Senior Medical Officer dan Minister Lasante, kot nou pou koz enn tipe lor sa size kanser. Alor, Sesel, parey ou labitid, fer ou konfortab pou topik konversasion e fer sa ti dialog avek nou la bomatin. Dokter Johanna, bonzour. Bonzour, Carole. Kouma sa va? Mo bien, mersi. Mo osi, mo tre bien, mersi pou sa mardi bomatin. Enn tipe lasaler, de trwa zour. Ki manier ou obzerv sa lasaler? Li enpe fatig mwa, selman nou va kop avek. Kapav kop avek. Wi. Pa tro so selman. Enpe so. Enpe so. Dokter, biensir, nou pe kontigne koz, met lanfaz lor kanser. Nou pou koz enn tipe lor sitiasion dan Sesel. Me selman tou avan tou nou al lor la, ena sa screening ki finn gagn fer Praslin, wikenn pase. Nou pou tir lani lor la, ki manier inn deroule? Mo ti bien kontan partisipasion bann dimoun Praslin. Mo war zot pe bien fer zot screening, zot inn apros zot sant e zot inn demann pou partisipe lor sa program. Mo pe war enn bonpe dimoun ki fini met zot nom e ki'nn gagn deza zot rezilta. E nou, nou satisfe ek ki manier inn deroule ek larepons ki dimoun Praslin inn done. Ti ena enn sertin group dimoun dan sa kategori laz ki zot ti pa, tou ti vini oubien lekspektasion ti oke? Nou lekspektasion ziska prezan, li oke pou sa semenn. Li fer nou enn semenn aprezan e nou gagn apepre 250 dimoun ki'nn deza inskri lor lalis e ki'nn deza fer zot tes. Nou pe esper ankor lezot dimoun pou vini. Selman sa bann dimoun ki nou'nn gagne, li presk dan sa group laz ki nou'nn demande pou vinn devan. Parey avek La Digue, eski ou pou dir li enn ki'nn successful? Konpare ek grander La Digue, ek popilasion La Digue, mo pa pou dir ki La Digue zot pa partisipe, selman mo pe war ena tro tigit dimoun La Digue e zot pa kapav ranpli sa program parey nou'nn ekspekte. E mo Praslin, mo bien satisfe ek zot larepons e zot reaksion vizavi sa program. Selman, dokter, ena enn kategori group laz ki zot ti pe travay avek. Eski i vedir ki bann dimoun ki pa andeor sa kategori group laz, zot osi, zot inn vini zis pou gete, zot inn kapav travay avek sa bann dimoun, oubien zot inn konseye pou al, pou esper sa laz? Pou lemoman, nou pe vreman target sa group laz ki nou ti dir, sa 50 a 64 an. Selman, si ena dimoun ki vini enpe par lao, swa enpe par anba, nou pa pou refiz dimoun. Akoz li inportan pou fer konpran ki sa kalite program, li pou amelior nou sitiasion kanser pli tar. E si pli tar nou ena plis loportinite, nou servis li kapav aksepte, li kapav akeyir sa bann dimoun par anba, swa par lao sa group laz, nou pou anons lor radio, lor media, ki zot kapav vinn devan aprezan. Selman nou swazir sa group laz 50 a 64 an, akoz sa group laz, li sa ki ziska prezan nou pe war zot malad ek sa kalite kanser trip kot nou unit kanser Sesel. Vwala enn tipe bilan lor Praslin ki'nn pase letan zot inn al fer sa screening. E prezan nou koz enn tipe lor sitiasion kanser limem li dan Sesel, zot pe vwar logmantasion? Mo pou dir, li pa vreman logmantasion ki nou pou war. Nou pou war selman ki bann dimoun ki fini diagnoz ek kanser, zot ti arive tro tar, dan enn staz ki nou pa kapav koz gerizon. E laplipar ditan, nou pou ofer zis enn tretman ki pou kapav prolonz zot lavi. So, la, avan Covid, nou ti war nou bann screening ti al bien, nou bann test ti al bien, nou kapav diagnoz dimoun enpe boner, ti koumanse. Selman ek Covid, sa sitiasion inn deteriore ankor. E se pou sa rezon ki nou pou ankouraz dimoun pou vinn devan pou fer screening. Anou koz enn tipe, par exanp, lor kanser ki pli komin. Nou kone pou dir kanser prostat, li parmi bann ki pli komin, me selman, pandan ena lezot kanser, parey kanser kolon, kanser tete, dokter. Kanser kolon, kanser tete, kanser prostat ek kanser labous, kanser kol matris, sa bann kalite kanser, li ankor sa bann kanser ki komin isi Sesel. Depi letan, depi 2015 ki nou fer sa premie bilan ziska prezan, nou pe war ki sa bann kanser li ankor sa bann kes ki pe vinn pli souvan dan nou popilasion isi Sesel. E pli premie dan kanser zom, se kanser prostat. E apre sa, li kanser kolon, kanser trip. Apre sa, pou bann fam, kanser tete, apre kanser trip. Koumsi toultan, li sa bann kanser ki nou pe war pli souvan. Pli souvan, zot ki pli sorti sa kat la. Sa kat, wi. E apre sa, nou pe war dan toulede kote osi, ena sa bann kanser ki apel kanser lagorz, labous. Tousala, li bann kanser ki pli komin e ki nou pe trete dan nou unit isi Sesel, wi. Oparavan, mo rapel, letan Dokter Mahmood ti la, ti ena kestion lor kanser disan. Mo kone li pa tre dat popiler parey sa kat kanser ki nou nome. Me selman koz enn tipe lor kanser disan. Ok. Kanser disan, oparavan, nou pa'nn tro war parey la kouma la. An se moman, nou pe war ki koumans war pli souvan. Par exanp, lane 2021, nou ti gagn enn bonpe kanser disan parey lekemia, swa limfoma. Limfoma. Sa de kalite kanser inn koumans ogmante dan nou popilasion. Nou pa pou ankor kapav explike akoz nou ena plis kes la kouma la, selman nou pe war li ki pe ogmante ziska 18 ka lane 2021. Zis 2021, touzour 18 ka? Wi. Ki sa sif ki reprezante pou Minister Lasante, ki pe dir? Li pe dir ki, si par exanp nou pe koz lor kanser tete, kanser tete, dabitid nou pou gagn apepre 40 ka dan enn lane. So, si ou pe dir mwa, kanser tete, li reprezant apepre 30% nou bann nouvo ka kanser, 18%, li pa tro lwin ek 30, ek sa 40 dimoun ki gagn detekte kanser tete. So, mo pe war li enn pe konsern aprezan, e nou bizin etidie akoz nou ena plis sa bann kalite kanser ki pe koumans pli frekan. Anou koz enn tipe lor, nou koz lor kanser disan, lekemia, limfoma, me apre, ena enn kanser ki nou pa tro koz lor la, se lung cancer. Wi. Carole, dabitid, internasionalman, lung cancer ki premie koz kanser dan lemond antie. Dan lemond. Ok. Selman Sesel, nou pa tro koz lor la? Nou pa'nn tro koz lor la, mo pa'nn vreman kone akoz, vi ki nou ena enn gran dimoun, enn gran group dimoun ki ena kanser lagorz ek kanser labous. Sa bann dimoun, li sipoze ena mem fakter risk ki sa bann dimoun ki pe gagn lung cancer, savedir kanser poumon. Selman isi Sesel, nou pe war dernierman ki wi, lung cancer li koumans ogmante plis ki oparavan. Si nou ti koz lane 2020, nou ti ena 12 ka. Lane 2021, li vinn 14 ka. E li pe ogmante progresivman koumsa. E nou pe war li enn konsern akoz sa kalite kanser, li enn kanser ki agresiv e ki les vreman enn tigit letan pou sa dimoun ki gagn afekte ek sa maladi. E laplipar ditan osi, nou pa kapav detekte sa kanser inpe boner. E partou dan lemond, li mem sitiasion. E se pou sa rezon ki sa kalite kanser, li premie koz mortalite inpe partou dan lemond. Selman isi Sesel, li pa ankor nou premie koz lamor. Lamor. Wi. Savedir, dokter, letan ou pe dir koumsi, letan zot inn kapav detekte li, ki staz ki inn arive? Si nou pa kapav detekte li boner. Ok. Laplipar ditan, kanser poumon, li arive toultan dan staz 3, swa dan staz 4, son dernie staz, ler ou kapav ena sintom. Par exanp, latou, par exanp, bann latras disan dan flem, tousala, li pe indike ki ou ena enn kanser poumon e tou sa bann sintom, li la depi enn bon pe letan, li pa oule ale ek enn ti antibiotik, swa inpe nou bann latizann dan lakour. Selman, li limem, li napa enn sintom spesifik pou kapav indik ou koumsi sa dimoun li pou ena enn kanser poumon. Letan li ariv sa staz la, staz 3 oubien staz 4, ki bann lezot kiksoz ki ou fer apar ki tretman, ki kapav petet prolonz enn tipe, me selman eski ena gran kiksoz lor kote Minister Lasante, lor kote dokter, ki zot kapav fer? Nou ena bann modalite tretman parey andeor ki nou kapav ofer nou bann pasian. Par exanp, deor, zot kapav fer kimoterapi, pareyman isi Sesel, nou pe fer parey. Li ena bann zafer ki nou apel radioterapi. Si neseser pou nou pasian pou fer radioterapi, nou pe anvoy zot. E apar sa, la, koumsa, nou pe koumans koz lor iminoterapi, ki enn lot kalite terapi ki li fek dekouver dan lemond siantifik. Li ankor vreman ser. So, pou nou Sesel, nou mwayin li ankor inpe limite akoz sa tes osi. Inpe larzan, koumsi? Enn bon pe larzan. Enn bon pe larzan. Ankor, pou tret enn dimoun lor iminoterapi, nou bidze pou 3 mwa pou tret popilasion Sesel kanser. Wi. Bidze pou 3 mwa, hein? Bidze pou 3 mwa. Pa tigit larzan? Pa tigit larzan. Me selman, eski li vedir ki pli avanse ki lezot terapi? Iminoterapi, nou pe koz tretman kanser pli modern. E akoz li pe act lor immune system dan nou lekor, savedir sistem defans dan nou lekor, ki nou pe kapav manipile pou fight pou sa kanser disparet. E efektif, wi, li efektif, selman li pa pou donn sa kalite prolonzman lavi ki nou ankor nou pe espere. Ziska prezan, li ki pe donn plis, ki mo pe dir, li plis rezilta ki lezot, selman li pa ankor sa ki nou expecte e nou pe espere pou kanser gagn enn gerizon total. Savedir, letan ou pe dir li donn pli bon rezilta, oubien how accurate sa rezilta? Li depan lor sa dimoun ki ena sa kalite, nou pe dir target. Akoz tou kalite kanser, li ena son switch ki pe fer li progrese. E si ler nou pe fer tes, ou ena sa kalite switch andan ou lekor e ou ena ase poursantaz pou kapav reakte ek sa bann latizann, sa bann latizann li efikas. Selman si sa poursantaz li vreman ba, kanmem ou ena sa kalite target ki sa latizann li kapav targete, li pa pou reakte ek ou. Pa pou reakte. Napa enn lot fason, enn lot fason fer? Pou lemoman, onkolozi modern, li pe eseye fer tou fason pou idantifie sa bann kalite mutation ki nou pe war dan lekor enn dimoun. Selman ziska prezan, li ena zis enn tigit ki nou kapav met ansam ek son latizann. Larestan, li ankor obscure, parey ki mo pou dir. Kemoterapi limem li, dokter, zot inn vwar ena enn logmantasion bann dimoun ki pe fer kemo aprezan? Efektivman, Carole, li enn gran konsern ek nou akoz li ena enn bonpe dimoun ki inn fini koumans latizann kot nou, kot nou unit swin kanser. Apepre, mo pou dir ou, dan lane 2022, nou ti mont ziska 2900, si mo pa tronpe, sesion kimoterapi ki nou kapav fer. Oparavan, li ti enpe pli mwins, nou pou koze lor apepre 2100 dan lane 2021, 1800 dan lane 2020, koumsa. Selman la, sa lane 2022, nou ti mont ziska 2900 sesion kimoterapi. E li fer nou apepre 184 dimoun ki koumans lor latizann lane 2022. Zis 2022 tousel? Zis 2022 tousel. Alor ki lezot lane, li pou ti, par exanp, 2021, mo krwar nou ti 154, si mo pa tronpe. E lane 2020, nou ti 130, koumsa. Koumsi, 2021, sa, 134. Wi, 134. Sa sif li ogmante tanzantan. Toule lane nou pe war li ogmante plis ki oparavan, akoz ena bann dimoun ki nou pa kapav desarze e ki ankor pe kontigne zot latizann, e lezot nouvo ka ki fek diagnoz, e sa bann dimoun, li bizin osi zot latizann. So, nou pasian, li koumans ogmante ane par ane. E sa, li kiksoz pou Minister Lasante, mo kapav dir sa, li pe dir Minister Lasante enn kiksoz, eski ve dir ki travay oncology unit li minim, ouswa li boukou, oubien pe met presion lor zot akoz sa bann logmantasion? Travay lor oncology unit limem, li baze plis lor kimoterapi. So, kimoterapi, li enn sibstans ki pou kapav fight ek sa kanser. Selman sa kimoterapi, li ena son toksisite avek li. So, nou staff, nou pe fer tou fason pou minimize sa toksisite vizavi sa pasian limem e vizavi sa staff ki pe manipile sa bann latizann. Akoz zot la toulezour e zot pe face sa bann toksisite anmemtan ki sa pasian ki pe gagn sa latizann. So, nou tant pou fer enn rotasion ek sa staff pou ki sa presion ek sa toksisite pa azir lor zot lasante, e nou pe fer fason ki nou pou ena nouvo staff ki kapav fer enpe training pou nou ranplase sa bann dimoun ki deza al retire. So, sa bann dimoun ki deza enpe an laz e zot bizin ale aprezan, pou ki nou ena touzour enn nouvo staff ki kapav cater pou nou pasian. Li vreman enn presion dan nou unit la koumela. Akoz nou unit, nou ti expecte li pou akeyir wit pasian toulezour pou fer kimoterapi. Wit par zour. Selman, la koumela nou pe koz lor, par exanp, enn zour nou ti ena 18 pasian. 18 pasian. 10 an plis ki labitid. 10 an plis ki labitid, ki ti bizin pran zot latizann. E nou pa kapav delay zot latizann enn deler akoz zot ti due pou pran latizann. Se nou bizin donn zot latizann e nou fer laranzman dan nou bout pou nou kapav donn tou dimoun zot sans. Savedir, dokter, dan unit oncology, nou pe koz konbien staff? Pou lemoman, staff permanan, nou ena zis kat. Kat? Kat nurse. Pou enn zourne, sa? Pou enn lazourne. E li ena kat an plis ki fek zwenn nou unit, akoz nou pe war sa bezwin pou nouvo staff zwenn nou unit. Apre, nou ena trwa dokter, enn dokter pou kanser disan e de dokter pou lezot kalite kanser. Wi. E nou trwa dokter, nou pe war sa workload, li vinn plis lor nou, li pa parey avan, selman nou pe eseye. Zot kapav cope? Pou lemoman, nou ankor kapav cope. Selman, mo krwar lane prosenn, nou pou bizin enn lot dokter zwenn nou team. Wi. Zot pe fer rekomandasion, zot pe fer enn demann o pli vit posib pou zot gagn plis mendev? Wi, management inn fini kone sitiasion e zot inn fini rod enn junior pou kapav zwenn nou team e pou kapav donn lame e anmemtan aprann, maybe, pli tar, li pe vinn enn onkolozis parey nou. Apre, pli gro kestion ki tou dimoun i koz lor la, biensir, larive Covid, li pa'nn vreman enn bonn nouvel pou bann dimoun, parey bann pasian kanser, bann pasian ki gagn bann lezot maladi kronik, li pa bonn nouvel pou zot si zot arive, zot gagn Covid. Li ankor reste enn kestion lor bann pasian kanser, se si ena ki'nn gagn Covid, si ena ki pankor gagne, zot risk o zot. Kantite o, zot risk o. Wi, zot risk pou gagn Covid li o akoz zot sistem defans inn gagn atake ek sa maladi limem, maladi kanser, li fer zot sistem defans weak, savedir li fay. E aprezan, ler zot expoz ek sa bann maladi, pa zis Covid, me pa tou maladi ki infektiez, zot fasilman ramase. Ramas sa bann kalite maladi. E nou tant pou fer enn ledikasion pou nou pasian, pou zot pa apros sa bann dimoun ki ena sa bann kalite maladi infektiez e pou nou kapav gid zot, ler zot pe pran latizann, zot pa kapav fer sa, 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 sa. Ena enn bonpe kiksoz ki zot bizin evite pou pa gagn sa kalite linfeksion e protez zot lekor. Enn sa bann maladi e Covid. Mo rapel, dernie fwa Dokter Mahmood ti la, ti ena enn kestion ki ti demande Covid avek kanser, biensir, ti ena diferan lopinion, biensir, me ler enn exper, enn spesialis, enn dokter, li donn so larepons. E la, petet, mo profite pou demande, eski Covid, si enn pasian kanser inn gagn Covid, eski savedir sa Covid pou akseler so kanser, oubien so kanser li si pe progrese, li pou progres normal, parey labitid, pa Covid ki pou akseler so kanser? Li vreman interesan sa kestion. Akoz ziska prezan, okenn dimoun pa kapav vreman etidie lefe Covid lor kanser. Li ena zis bann spekilasion ki pe gagn fer koumsi li ena sertin kalite kanser, pa tou kalite kanser, me enn sertin kalite kanser ki apel melanoma. Sa li enn kanser lapo e zot pe war, bann patolozis pe war ki sa kalite kanser li gagn trigger, li pe akselere, so progresion pe akselere ek Covid. Zis sa kalite kanser. Lezot kalite kanser pa react ek Covid. Sa li enn lobservasion ki zot inn fer, selman li pa ankor etidie, li pa ankor konfirme. Konfirme. E zot pe sizere pou fer plis letid lor sa kalite ka ki pe vinn pli agresif ek Covid. Zis enn kalite kanser, li apel melanoma, ki enn kalite kanser lapo. Se tou. Li popiler, li, melanoma? Li vreman rar kot nou, akoz nou lapo, li pa enn lapo blan. Li inpe frekan kot bann dimoun blan. Ok. E dan bann landrwa ki ena enn ta soley. Apar sa, napa vreman kanser lapo isi kot nou. Zis enn tigit, enn ti group dimoun. Enn ti minorite. Minorite, minim kot nou, Sesel. Nou pe koz parey enn ka, de ka par an, pa plis ki sa. Me selman, nou bann pasian kanser, zot pankor gagn melanoma, zot pankor gagn afekte avek Covid. Nou napa ankor sa bann kalite kanser ki gagn afekte ek Covid. Nou dernie pasian ki ti ena melanoma, li ti lane dernie. E i ti kot li toultan, i pa vreman sa Covid ki'nn progres, ki'nn exit sa. Li, limem, so maladi ti deza ase avanse e nou pa pou kapav geri enn maladi dan enn staz avanse kouma. So, so maladi limem ki'nn fini avanse. Avanse, wi. Savedir, ek boukou plis resers, bann letid ki bann siantis, bann exper ankor pe fer, pli tar nou a gagn konfirmasion si vreman Covid i trigger. Wi, efektivman, Carole. E zis lor enn kalite kanser, mo repet ankor, zis kalite kanser, ki kalite ki apel melanoma, i enn skin cancer, kanser lapo, se tou. Ah, larestan kanser, i napa okenn relasion. Non, i napa ankor, i pa ankor demontre okenn relasion ek enn Covid, swa i pa ankor montre ki ena progresion ek Covid. I ena plis pou fer. Par exanp, si enn dimoun inn war li dan enn staz pli avanse, se ki si ou imazine bien, 2020, 2021, nou sant lasante partou dan lemond pa ti ouver, pa'nn kapav ed bann dimoun. So, bann dimoun pa'nn kapav al fer zot screening, al fer zot test, akoz ti napa okenn dokter ki ti kapav. Anou dir lockdown. Lockdown. E i tre probab ki sa bann kanser inn avanse, inn progrese. Pandan 2 an, i vreman expecte ki enn kanser, si inn deza koumanse 2 an oparavan, wi, ler i fini diagnose, i pou avanse. Vwala, klarifikasion Dokter Johanna inn done lor kestion ki tou dimoun zis pou retir inpe zot bann dout an se ki konsern Covid avek bann lezot kanser. Pli boner nou ti pe koz lor sa screening. I ena enn dimoun ki ti ena text nou bien boner, i dir bonzour, bonzour osi. I dir enn kestion, si mo pa gagn loportinite pou fer screening pandan bann kanpagn la ki zot pe fer, kote mo pou kapav al fer screening letan zot kanpagn i fini? Sa kanpagn ki nou pe fer, i enn komansman screening. I pa ve dir nou pou aret dan sa bann landrwa ki nou fini ouver, once ki nou pe sorti, koumsi nou pe koumans dan enn lot bor kot enn lot sant lasante. Savedir La Digue ek Praslin, zot ena ankor zot kit ki pou la e pou reste. Sa program i pou kontigne deroule kantmem, i pa apel enn kanpagn, i pou vinn enn program kontini dan sa sant lasante. I pou permanan, sa ve dir. I pou permanan. La, vwala, ou ki'nn anvoy ou kestion, dokter inn reponn. Selman lakoz sa kanpagn, i pe sorti for avek Lazourne Internasional pou Kanser, biensir, zot pe fer zot kanpagn sorti, i pa ve dir si ou napa letan la dan sa kanpagn, sa ve dir letan ou gagn ti letan, zis ou ava al dan zot klinik, ninport ki klinik sa, hein? Ninport ki klinik. Zot a kapav fer zot tes. Pou lemoman, La Digue ek Praslin, pli tar, manke dan lamwatie lane 2023, swa inpe pli tar, inpe pli dan fin lane, nou pou kapav ouver pou Mahé. Vwala, ou larepons ou kestion. Nou pe koz lor Lazourne Internasional pou Kanser, ena pa mal aktivite ki nou vwar pe gagn fer enn tipe partou, Minister Lasante, li osi. Apre, ena enn asosiasion ki tre loud, tre vokal, Cancer Association, biensir nou war zot detanzantan, ansam avek, an kolaborasion Minister Lasante, zot pe travay an partenarya, zot pe fer enn de aktivite. Anou get enn kou bann aktivite antour sa Lazourne Internasional pou Kanser. Pou Minister Lasante, nou fini lanse sa premie aktivite ki vreman inportan, se sa kanpagn screening. Nou ti fer li an kolaborasion ek nou bann partener ki Rotary, Rotary Club. Pou Cancer Concern, zot plis dan lintere pasian, pasian ki fini gagn diagnoz ek kanser. So, mo pe war zot pe organiz enn bonpe laktivite. Samdi pase, mo krwar ti ena Ti ena fun run. Fun run. Apre, vandredi ki pe vini, mo pe war zot pe fer enn healing prayer. E mo apresie vreman sa ki zot pe fer, akoz sa ki zot pe fer, i mars an konpleman ek sa tretman kanser ki nou pe fer. Akoz si ou pe zis geri lekor, ou pa geri lespri, li pa vo lapenn ou pe travay ek enn pasian. Toulede i mars me dan lame. Li mars ansam, wi, paralelman. Paralelman. So, mo vreman apresie sa ki zot pe fer pou eseye raise awareness, fer dimoun konsian ki ena sa problem kanser, anmemtan pe ed sa bann dimoun ki fini diagnoz ek kanser. Me partisipasion dokter o nivo bann aktivite otour sa lazourne kanser limem, bann kanpagn ki zot pe fer, partisipasion piblik, partisipasion bann dimoun ki pe viv avek kanser, ki manier i ete? Mo pe war plis bann dimoun ki fini diagnoz ek kanser, ek zot fami ki pe vinn dan sa bann aktivite. Piblik an zeneral, zot pa tro, tro vini dan sa bann aktivite. Ena bann ki deza zot ena sa volonte pou ed pasian kanser. E mo apresie zot partisipasion osi. E mo pe ankouraz dimoun pou montre zot solidarite ek nou pasian kanser. Vinn an gran nonb. Vinn an gran nonb akoz zot, sa bann dimoun, zot bizin nou sipor pou kapav fight ek sa maladi ki vreman agresiv e ki ziska prezan nou pa pe war enn sans pou vreman ena gerizon si inn gagn diagnoz tre tar. Si inn gagn diagnoz boner, wi, nou kapav ed zot, e ena bann sans pou geri, e ena gerizon. Selman si nou pa pe ed sa bann dimoun pou vinn devan, pou ankouraz zot pou fer zot tes, pou ankouraz zot pou ed dan zot tretman, nou pa pe ed nou lekor osi, an some sort. Mo pe war sa, mo pa kone ki ou lopinion. Savedir, lot mo, savedir voice out, vinn pli vokal, sorti kot zot kapav ede, vinn donn zot soutien, zis parey Cancer Association pe fer. Apre, ena bann lezot lakonpagn deor ki pe fer bann donasion, pa selman larzan, me an term lekipman, bann lezot kiksoz ki zot pe donn Minister Lasante. Wi, lor sa size, Carole, mo pe war bann lakonpagn vreman vinn devan, zot vreman siport Minister Lasante lor kanser, ninport ki kalite kiksoz ki mo pe demande, ki nou pou bizin. Ziska prezan, mo zame gagne enn non. Tou inn dir wi. Tou inn dir wi, e mo vreman apresie zot led. Oncology Unit limem inn gagn enn bon pe led. Ler nou pe koz materyel ki nou bizin pou tretman kanser, sa ki nou pe demande, nou pe gagne. E mo vreman apresie sa bann dimoun ki'nn done e ziska prezan pe kontigne siport nou unit oncology e ki pou kontigne, inn donn zot parol ki zot pou siport ankor nou unit. E enn fason pou mwa la ozordi pou remersie zot e pou kontigne ankor, nou pou kontigne ankor sa bann kolaborasion ki nou ti deza koumanse. Enn bon lantant, vwala, lapresiasion par Minister Lasante pou sa bann lakonpagn ki pe ede atraver bann donasion osi, konpliman ki zot gagne. E kestion, depi dernie fwa, letan Madam Michel avek Dokter Mahmood ti la, ti'nn tonbe tre tar, nou topik konversasion ti'nn fini, ki mo'nn gard sa kestion, mo'nn note, e kestion ki ti'nn leve lor overseas treatment, zisteman, bann pasian kanser, zot dir zot pou bizin espere, akoz zot tousel, zot pa pou kapav ale, zot dir bizin de trwa dimoun pou al ansam. Mo pa vreman krwar ki ler ou pe al deor, ou bizin de trwa dimoun. Si ou anvi ou siport lafami, ou kapav ale ek ou fami. Minister Lasante limem, nou pe focus lor sa pasian pou li gagn tou son latizann, tou son tretman. E si sa bann dimoun i al deor, dan sa bann lopital ki nou pe kolabore avek, i ena deza bann personel medikal e bann staff ki la pou cater, pou ed zot dan zot tretman e zot kapav demann ninport kwa ek sa bann personel medikal. So, mwa personelman, si ou anvi ou fami, swa ou zami, al ek ou, sa i zis pou konfor moral e mo krwar i pli zistifie si nou pe focus plis e nou pe depans plis lor sa pasian, lor sa tretman pasian. E mo pe ankouraz bann dimoun ki pe al deor pou fer tretman deor, fer zot demann, si zot arive dan sa bann lopital, fer zot demann, demann sa bann personel pou kapav donn zot sa ki zot bizin, akoz zot la pou ed ou. Nou lanfaz lor pasian, me selman bann fami ki deside pou ale, kwake Minister Lasante i kouver li. Dizon, sa pasian pe ale, swa ek son ser, swa ek son frer, pou deside al avek, kwake Minister Lasante i kouver. Minister Lasante i pou okip sa pasian, savedir son airfare, son akomodasion, son manze, son bann tretman. Sa i deza enn gran kiksoz ki nou kapav ofer sa pasian. E si zot inn deside pou fer zot fami vinn ek zot, mo krwar i pli zistifie si ou fami pe donn lame ansam pou kapav donn sa sipor ek sa pasian. Akoz Minister Lasante deza fer son bout, e ou osi, ou kapav fer enn ti bout aprezan. Nou pou bizin zwenn kamarad dan milie, akoz Minister Lasante li tousel pa pou kapav ofer tou, vi ki lakantite pasian ki nou ena, nou bidze pa pou kapav kouver tousala. Bann fakter, nou'nn koz la, toulezour, toulelane, a sak fwa ki nou bann dimoun lasante i vinn dan Bonzour Sesel, nou konn apepre laplipar bann fakter pou kanser ki manier ete, bann risk fakter. Me selman enn ki toultan i monte, se lapeze, overweight, avek sigaret toultan, li i monte e li i pli o pou bann, sirtou bann pasian kanser. Lobesite, nou pe koz lobesite, nou pe koz sigaret, lalkol, enn tipe, eski ve dir ki bann pasian kanser, bann ki overweight, bann ki fime, zot tant pou redwir, arete, oubien i reste parey? Si ou rapel bien, dan komansman nou koze la, nou ti dir i ena apepre senk kalite kanser ki vreman komin isi Sesel. Sa i ve dir kanser tete, kanser prostat, kanser trip e kanser lagorz. E sa bann kalite kanser, zot risk fakter i mem zafer mem. I konsern ou lifestyle pou ou. Savedir, si ou fime, si ou bwar lalkol, ou manz tro boukou, selman ou pa pe fer lexersis, tousala i enn risk fakter ki inpak lor developman enn kanser. So, mo pe war, nou bizin vreman edike nou popilasion pou eseye redwir e, silvouple, sanz zot kalite viv, zot kalite manze, lifestyle an zeneral, pou nou kapav elimine sa bann kalite kanser ki vreman komin e ki inpak nou lavi lasosiete. So, nou bann dimoun, nou popilasion Sesel limem, zot inn konsian ki sa ki zot pe fer ki andomaz nou popilasion, mo krwar nou pasian kanser pou vinn mwins e nou pou ena mwins depans. Pou redwir. Tou kiksoz pou redwir, nou lavi an zeneral pou pli mie, nou popilasion pou pli ere, nou lekonomi pou pli, ou war sa ki mo pe dir, nou ena enn bon savings ki pou gagn fer kot nou, dan nou fami, e osi kot nou pei, nou ti pei ki ena enn ti bidze, wi, selman nou depans enn bon pe lor sa bann kalite maladi. Enn kestion ki'nn vini, enn text, ki dir, "Bonjour, beautiful ladies, bonzour, ou osi." E letan nou ti pe koz lor sa zafer Covid an relasion avek kanser, inn koriz mwa, li dir, "Carol, demande ki poursantaz pasian ki'nn gagn kanser, ki'nn vaksine." Li dir, ki mo pe sey dir, se ki paret ki vaksinasion Covid, i pe activate e akseler bann selil kanser. Mo pou al repran mem larepons mem. Ziska prezan, okenn rapor inn gagn met lanfaz lor vaksinasion Covid ek kanser. Covid limem, sa maladi Covid ki pe trigger zis enn sertin kalite kanser ki apel melanoma. Se zis sa kalite kanser, lezot kanser, li pa gagn trigger ek vaksin Covid. Selman, li ena Covid ki pe trigger enn sertin kalite kanser ki apel melanoma. Mo krwar mo'nn ase repete, mo pa fatige pou repete. Li ase kler, ki vaksin Covid, li napa okenn relasion ek sa fason ki kanser i progrese. Wi. Dokter, lot kote Overseas Treatment, enn lot text ki dir, bonzour, bonzour osi, li dir, si ou enn pasian ki pe al trete deor, ou pa konn koz angle, ou pa konn lir ni ekrir, eski ou pou gagn asiste avek enn dimoun? Wi, evidaman, deor, li ena bann dimoun ki kapav koz angle, li kapav koz franse. Sa bann pasian pou gagn led ek sa dimoun deor ki pe fer zot tretman, e zot pa sipoze ena lafreyer pou apros sa bann dimoun, akoz li ena touzour enn mwayin, enn ase gran mwayin la koumela, pou kapav kominike ek kamarad, li pa zis ek langaz, li ena enn ta kiksoz ki ou kapav fer. Wi. Vwala, dokter inn reponn ou kestion. Vedir pa bizin trakase si ou pa konn lir oubien si ou pa konn koz angle. Li ena lot mwayin ki ou a kapav konpran bann dimoun laba. Selman pa ezite pou demann kestion dan ou langaz ki ou pli konfortab avek, e mo asire pou dir si enn Seselwa ki sa, li pou bizin enn Seselwa ki kapav donn li plis linformasion. Mo sipoze, wi, akoz pa ou tousel ki pe al dan sa linstitision. Li ena enn bonpe dimoun ki deza pe pran zot latizann, so pe vini laba, so zot kapav ed kamarad. E anplis, ena sa bann lezot dimoun ki kapav konpran enn langaz ki zot inn abitie avek. Kanmem, li pa enn Seselwa, li kapav reponn ou. Vwala, dokter inn reponn ou. Pa ezite. Si ou sa, fode ou napa okenn lafreyer, an dot mo, pou ou kapav demann okenn kiksoz. Pa bizin les sa vinn enn baryer pou ou, ou a gagn bien ou linformasion. Dokter, dernie mo, mo pou les avek ou. Lazourne Internasional pou Kanser, kanpagn pe gagn fer, zot inn vwar zot successful, sirtou lor La Digue, bann kiksoz, defi, difikilte, tousala. La Digue, sa kanpagn screening La Digue, mo ti vwar li successful, akoz nou ti kapav gagn enn pasian ki inn diagnoz vreman boner, pa ni mem bizin loperasion. Wi. Pa ni mem bizin enn gran tretman, li pa pe fer kimoterapi, selman nou kapav tir so kanser ek li ek enn ti kleraz par andan, e li fini viv normal, li bizin, biensir, li bizin fer tou so follow-up, tou so bann test, selman li, limem, li kapav viv enn lavi normal andeor sa lafreyer, koumsi inn arive tro tar. E sa, li enn gran plis, enn gran pwin pou nou ankouraz bann dimoun koumsi, gete, nou deza ena sa rezilta, tir sa lafreyer andan zot, vinn pli devan, li ena enn gran lavantaz pou vinn devan. Wi. Se, apre, mo pe war sa bann dimoun, zot, ler zot inn vinn devan, wi, li ena 30 dimoun ki inn gagn enn rezilta pozitif. Ler nou fer sa kleraz andan ki apel kolonoskopi, laplipar zot inn gagn larepons akoz zot ti ena sa bann tras disan dan lasel. Akoz sa test ki nou pe fer, li pe zis get prezans disan dan lasel. Li pa ve dir ler ou'nn fer, ou pozitif lor sa test, ou'nn gagn kanser. Non, mo krwar li enn konsepsion ki bann dimoun inn vinn avek, koumsi si ou pozitif lor sa test, ou ena kanser. Ou ena kanser. Kan li enn fo konsep. Li pa zis montre ki ou ena kanser, ou kapav ena lezot maladi ki pa kanser, selman ou pou gagn swivi, ou gagn ou tretman, ou gagn ou bann follow-up ek sa kalite test ki ou'nn fer. Nou pou dir nou pe termine, me selman ma konklir avek sa enn. E mo pa kone si ou pe dir dan oncology unit, selman dokter ya klarifie, li dir, "Bonzour Carol avek dokter Johanna. Mo ena zis enn ti remark konsernan sertin personel minister akoz mo santi ena kiksoz pou zot travay lor la. Mo mama ti gagn dir li ena kanser dan enn fason violan, san enn counselling, e ena kiksoz ki'nn mark mwa ziska ozordi. Mo mama li ankor vivan akoz so lafwa. Mo oule zis dir domaz, li ena sertin zot bann profesionel ki bizin plis konpasion." Enn remark, so, li pa vreman enn kestion, li pe dir lafason ki, lapros plito, ki bann travayer profesionel lasante i vinn avek, li servi violan, petet nou ti a dir pli amikal, avek plis zantiyes, petet li ti ava kapav santi li pli bien. Wi, mo vreman sorry ki sa inn arive ek ou. Selman, si ou vinn dan nou unit, ou pa pou face sa kalite sitiasion, akoz nou bann profesionel lasante inn fini train pou donn enn bon counselling. E mo vreman demann ou pardon, akoz li vre, dan nou profesion, bann dokter osi, zot imin, zot pe viv avek enn sertin presion ki lor zot, e mo pe fer ou konpran enpe koumsi ou war sa kalite kiksoz dan so fason. Eski ena enn difikilte pou kominike ek dimoun, par exanp, swa eski kapav apros sa bann dimoun bien normal. Tou sa, nou pe viv dan enn lasosiete. Dokter, li pa enn dimoun ki parfe, e nou pe eseye vinn sa bann profesionel ki parfe, me selman nou pa pou zame parfe. Pa pou arive. Nou osi, nou imin. So, mo demann dimoun pardon si sa bann sitiasion i arive. Dimoun ki zis pe asiye dir, mwa mem, mo ti demann enn kestion. Li pe dir mwa, Carol, dokter pa'nn reponn ou kestion, mo krwar ki ou ti'n demande taler, konsernan overseas treatment, kot pasian i bizin esper enn lalis pasian pou zot al tretman e ki zot pa kapav anvoy zis enn pasian tousel. Li dir ou pa'nn reponn sa kestion. Mo pa pou vreman kapav reponn sa kestion akoz mo unit, li pa pe anvoye dimoun. Pa tonm anba onkolozi, pa tonm anba onkolozi. Sa bann prosedir, li tonm anba enn lofis ki apel Overseas Treatment Office. E sa bann dimoun ki pe fer sa bann prosedir. Me sa ki fer rekomandasion selman zot? Nou pe fer rekomandasion pou anvoye dimoun deor e sa board ki apel Overseas Treatment Board, li kapav aksepte, swa li kapav rezete nou sizestion. Kanmem, nou pe met sa bann rekomandasion deor. Dernie parol, li pou sa board. Li pou sa board. Dernie parol pou board ki pou deside. Vwala, dokter inn reponn ou kestion dan pli fason ki li kapav. Li pa zot, desizion final pa zot ki pran, me selman zot fer rekomandasion, me board ki pou donn son desizion final. Lor sa not, dokter Johanna, mersi boukou pou fer letan la bomatin pou vinn donn nou plis detay lor Lazourne Internasional pou Kanser. Nou'nn koz osi enn tipe lor screening ki'nn gagn fer lor sa de zil. Nou'nn vwar logmantasion bann kanser e bann kanser ki pli komin isi Sesel, sitiasion kanser dan Sesel. Boukou mersi. Mersi boukou, Carole, pou invit nou e mersi pou ofer nou sa loportinite pou donn sa ti koze. En plezir, biensir. Tanzantan nou bizin gete, tate kote ki bann kiksoz i ete. Mo kone travay la dan zot unit, me selman pas enn bonn zourne ozordi. Ou osi pas enn bonn lazourne, pareyman tou dimoun kot lakour, pas enn bonn lazourne. Mersi boukou, dokter Johanna.